Así están las cosas aquí en Downtown Manhattan, en South Ferry Station. Que andese con cuidado que esta cosa resbala que una barbaridad. Saliendo aquí del ferry a coger la guagua para ir a ver a Olivia. Primero de febrero. A ver qué dice mañana el Groundhog de cuándo se va a acabar el invierno. No pinta que se va a acabar muy rápido.